סתם אזוי פראסט. דער אייבערשטער האט געוואלט ער זאל צוקומען צום רעבן, האט ער געמאכט אזעלכע סיבות וואס ער זאל געוואר ווערן, וואס ער זאל געוואר ווערן פון דאנעט. איינמאל פון דעם ספר. אין דעם ספר פלעג איך האבן התבודדות און כ'האב געזען פלאות וואס מ'קען גארנישט ארויסרעדן פון מויל ארויס, כ'קען אייך נישט דערציילן. כ'האב געזען פלאות, איך פלעג נאר ארויסגנב'נען אין פעלד ארויס מיט די בלעטלעך, און כ'האב געפאלגט, כ'האב זיך נאר געוואלט ראטעווען, און כ'האב געטון וואס דארטן שטייט, האב איך געזען עפעס אזעלכע, אזעלכע, סילת הטבע, סילת הטבע, וואס איך פלעג לערנען ספרים, ספרי חסידות, ספרי מוסר, און כדי איך זאל מיך ראטעווען, אבער וואס כ'האב געזען דא, האב איך נאכנישט געזען אויף מיין לעבן, האט מיר דער אייבערשטער געוויזן, געוויזן. דער האט געוואלט, דער רצון הבורא איז געווען אז ער זאל צוקומען צום רעבן, אבער ער האט געזאגט איך מוז דא ביים רעבן, איז געווארן פון די אויער, פון די אויער, פון די אויער וואס איז געווען אנעק דעם רעבן, איז געווארן אש און פארעך, כ'האב געזען רבי ישראל'ן, איז האב איך געזען אז ס'איז אז ס'איז גאר עפעס אנדערש, גאר גאר עפעס אנדערש, דאס איז עולם הזה און דאס איז עולם הבא, פונקט צוויי הפכים. און ווייטער אזוי איז געווען כסדר, און דער הייליגער רבי זאגט צו מיר עס איז שווער מקורב צו ווערן. מען דארף זיך אויסרייניגן פון די כבוד און פון די אהבת העולם הזה, אריינגיין מיט א בוך, מיט א בוך מיט גייעס, צו מיט עסן, מיט טרינקען, מיט געלט, דער מענטש איז מסובב תמיד מיט מניעות, וואס הייסט מניעות? מניעות צום אמת'ן תכלית. ווי איז דער רעיון? נו, האב איך געזען אז דער אייבישטער, אז דער אייבישטער האט אויף מיר רחמנות, איך האב, עס איז א וואונדער ווי אזוי איך בין ארויס, ווי אזוי איך בין ארויס פון קארלין און סלאנים, און פון ר' מרדכי סלאנימער במיוחד. דער ר' מרדכי סלאנימער האט אין מיר אריינגעזעצט אזעלכע גיפטן פון התנגדות, וואס איך האב שוין אפגעמאכט ביי מיר אז איך זאל נישט זיין קיין ברסלב'ער. כ'לערן אין די ספרים, אבער נישט זיין קיין ברסלב'ער. אבער דער אייבערשטער האט אויף מיר רחמנות געהאט, איך האב זוכה געווען צו זען וואס דא ציט זיך, איך האב נאר געהערט פון רבי ישראל דובער, צו א תפילה, צו א דיבור, אין זיין הנהגה, אין זיין מצוות, איך האב געזען אז די וועלט שלאפט, אז דא איז די סוד, אז דא איז די סוד פון צו זען אז. צו זיך מקרב זיין צו השם יתברך באמת נאר דא. און אוודאי יעמאלט האב איך נאך נישט געוויסט וואס איך ווייס היינט. וואס מער צייט ס'גייט אוועק זעה איך וואס ס'ציט זיך וויאזוי די וועלט זעהט אויס און וויאזוי דער רבי און וויאזוי יא. און דער עיקר וואס כ'האב געקענט רבי ישראל. איך האב געקענט נאך זקנים. איך האב געקענט רבי שלמה וועקסלער צו געהערט פון רבי שלמה וועקסלער. נו, עס איז געווען א דבר חידוש, עס איז געווען א אז רבי חיים זאנענפעלד האט זיך האט אים דרך ארץ געהאט, רבי חיים זאנענפעלד און רבי שלמה, רבי שלמה איז דאך געווען די נשמה זיינע, האט זיך נוהג כבוד געווען, און איך ווייס רבי שלמה, רבי שלמה, רבי שלמה. דאס איז אין לשון אודה פלא, אודה פלאות, פלא פלאות, ווי אזוי, ווי אזוי בין איך ארויס פון מצרים, ווי אזוי בין איך ארויס, ווי אזוי בין איך צוגעקומען צום רעבן, איך האב געטון אזעלכע זאכן וואס איז געווען ממש, איך ווייס, אזא מין אכזריות. וואס איך האב געהאט א טאטן איז געווען א סגי נהור נהורים, איך בין א פארביטערטער מענטש, א סגי נהור דאס איז אויף אויב ביטן דאס איז א מענטש איז קראנק, אדער ער שטארבט אדער ער לעבט, און דאס איז געלעבט און געמיטעט, א מענטש לעבט און זעט נישט און זעט נישט און זעט נישט, און דער טאטע האט מיך געבעטן איך זאל. אין דער צייט האט מען האט מיך אזוי געבעטן, האט מיך אזוי געבעטן, און האט מיר און און האט און האט מיר געגעבן האט מיר געגעבן רשות איך קען זיין וואס פאר א חסיד איך קען ארויסגעבן וואס איך וויל, כאטש ער איז א קארלינער וויל ער איך זאל אויך זיין א קארלינער, אבער אבער טאמער געפעלט דיר בעסער אנדערע חסידות קענסטו זיין, נאר וואס וואס איז. אבער איך מ'דארף זיך נישט מאכן וויסנדיג און נישט זאגן נישט זאגן טאטע עס קען אנדערש נישט זיין איך וועל דיך נישט פאלגן און איך און איך האב אזוי מצער געווען מיט דעם יא און עס קען זיין טאקע עס קען טאקע זיין עס איז געווען רבי יא עס איז געווען איך האב געדארפט האבן שכל איך האב איך האב נישט געדארפט אזוי זאגן אזוי גירא בעינא דאס הייסט נישט דארפן זאגן אז עס קען אנדערש נישט זיין און עס נישט פועל'ן און איך וועל נישט פאלגן. כ'בין זיך נאר מאכן וויסנדיג יא וואס ער זאגט, ער איז אזוי איך זעה איך כ'מעג בארעכענען, דערווייל זאל עס הענגען, זאל עס הענגען, ניין איך בין געווען אזוי אזוי יא, אבער פון דעסטוועגן איז בדיעבד איז עס געווען גוט, און די גאנצע וועלט, די משפחה און די גאנצע שטאט. האט געזען ווי אזוי וואס פאר א מחזור איך בין, ווי אזוי איך פאלג נישט קיין טאטן קיין מאמען און איך קריג נישט אויף די גאנצע וועלט, און דאס האט גאט און דאס איז עס האט מכל עס איז געווען א קידוש השם א גרויסער. איז דערנאך ווען אפילו ווען רב ישראל האט געלעבט און האט געווען אין טבריה האבן מיר איז געווען אונזער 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 קשר איז געווען גאר עפעס אנדערש, אזוי ווי רב נתן האט זיך צוגעזינגען בשעת מ'האט די מתנגדים האבן גאר האט געפארן וועגן חתונה מאכן א זון, א קינד, פארן חתונה מאכן, און די מתנגדים זענען געוואויר געווארן זענען זיי ארויס געווארן, זיי האבן זיי האבן געוואלט זיי האבן געוואלט הרג'נען און האט זיך אויסבאהאלטן, איז ר' נחמן סאלאטשינער האט שוין געזוכט, ער איז געקומען צו ר' נחמן סאלאטשינער צוזאמען, האט ער געזען ווי פון דערווייטנס האט ער געזען ווי ר' נתן, די מתנגדים האבן אים נישט געפונען, ער האט זיך באהאלטן פון זיי. נו, אז ר' נחמן האט שוין געזעהן ווי ר' נתן טאנצט בשמחה גדולה, און רבונו של עולם, יא, אז מיר זינגען מיט דעם ניגון, אונזער גרויסקייט און אונזער שיינקייט וועט מען זעהן לעתיד לבוא, אז עס יעדער תורה, דא שטייט מיט צען מענטשן און וויל אים הרג'נען. שטארק ער גייט חתונה מאכן א קינד, ווי האט נאר געהערט א טאטע וואס ער גייט חתונה מאכן א קינד זאל מען אפילו דעם ערגסטן זאל מען זאל מען היטן און זאל און זאל מען מבזה זיין מען זאל אים וועלן הרג'נען, און רבי נתן זיך געדארפט אויסבאהאלטן, האט זיך אויסבאהאלטן און צוגעלאזט דעם וואגן און האט זיך אויסבאהאלטן און אוועק ערגעץ אין א וואלד, און רבי נחמן סאלאטשינער מ'האט שוין געזוכט רבי נחמן סאלאטשינער, דרינגענד האט מען געזוכט רבי נתן. און ביים חסידות אין גאנץ זוכן האט ער אים געפונען, האט ער געזען ווי ער שטייט און טאנצט, אונזער גרויסקייט און אונזער שיינקייט וועט מען זען ווען משיח וועט קומען. נו, און מיר זענען זוכה ברוך השם אז מיר זענען געווען אין די וועלט, הגם ס'איז נישט דאס וואס ס'איז נישט דאס וואס ס'דארף זיין, אבער אבער ס'איז אויכעט א קידוש השם, יעדער נפש וואס קומט צו צום הייליגן רעבן איז א קידוש השם. נאך אזא מחלוקת, נאך אזא הסתרה, און ווער ווער וויל דער הייליגער רבי ביי אזוי מען איז, דער הייליגער רבי זוכט עצות תחביבות ווי אזוי אונז ארויסצושלעפן פון דעם פון די אלע עולם הזה, נו ווער, נו איז דאך אזא זאך, ס'איז נישט ווי ס'באדארף צו זיין, ס'איז נישט אביסל, אבער ס'ווערט דאך. וואס איז צו קומען? אז ס'איז ראש אז ס'איז אויף ראש השנה, ווען אסאך אידן קומען קומען וועגן א תיקון צום רבי'ן אויף ראש השנה. איך מיין היינטיגס יאר ווער ווייסט צו ס'וועט זיין אפילו ארט אפילו צו שטיין. און נאך פאר יארן, פאר צוויי יארן, האב איך גערעדט מיט מיט אזעלכע מיט אזעלכע אידן וואס זענען געקומען אויף ראש השנה, פרעג איך זיי, ווער האט אייך מקרב געווען? ווי האט איר געהערט? זאגט זיי, קיינער האט אונז נישט מקרב געווען, מיר האבן עס געהערט פון קיינעם. ווען מ'האט גענומען ווען מ'האט געקויפט די ספרים אין חיי מוהר"ן האט מען געזען וואס דער הייליגער רבי זאגט אין זיין ראש השנה איז אזוי געקומען פון די חיי מוהר"ן אזוי געקומען יא פון די ליקוטי מוהר"ן אזוי געקומען אויף ראש השנה און פון די ליקוטי תפילות איז אזוי געקומען אויף ראש השנה איז דא תפילות פון ראש השנה מען דארף זיך שוין צוגרייטן צו ראש השנה. מ'דארף שוין זאגן די תפילות פון ראש השנה אז מ'זאל זוכה זיין צו זיצן פאר ראש השנה, אז ס'גייט ראש השנה. רבי ישראל פאר שלום האט תמיד געברענט ווי א פייער צו השם יתברך, אבער אלול איז געווען גאר עפעס אנדערש, איז איבערגעגאנגען די גאנצע גאר עפעס אנדערש, און ס'האט געברענט ווי יעדע כל פועל כי יעשה פעלתו וירום כל יציר ויעשה כי אתה יצרת, ס'האט געברענט ווי א פייער. אז גיין אין מירון און זיין התבודדות אדער זיין עבודה איז געווען געווען אלול איז געווען גאר עפעס אנדערש ווי א גאנץ יאר, גאר אן אנדער פייער, ער איז געווען תמיד מיט פייער, און דאס האב איך געזען. און ברוך השם דער הייליגער רבי זאגט אז קרבה צום צדיק ביגיעות בטרחות איז מער איז מער איז מען זוכה מער מקבל צו זיין פונעם צדיק, נישט ווען געווען פון יגיעות בטרחות. דא בין איך געווען מגודל צווישן חסידים גדולי עולם, און יא, און האבן געווען א פרומער, און האבן געווען תמיד מיט זיי, נאר פלוצלינג און פלוצלינג, וואס איז דא געשען? עס געפינט זיך איינער אביסל אין א איד אן אלמן, און דא האט דער אייבערשטער צוגעפירט סיבות אז ער זאל זוכה זיין זיך צו האלטן ביים הייליגן רבי'ן. קארלינערס האבן געהאט א מנין אין טבריה? הא? קארלינערס האבן געהאט א מנין? יא, יא? שיף, אוודאי, א מנין, נאר א מנין, געווען עטליכע מנינים. און קארלינער? קארלינער, יא. און אזוי ווי סלאנימער די זעלבע זאך, אזוי ווי סלאנימער מער געהאט עטליכע מנינים, יא. ס'געווען נאך חסידים? א חוץ ר' מאטל סלאנימער, ער האט גערעדט מיט א ברודער, איך האב אים געפרעגט צו ער האט געהערט פון רבי לייזשקע, מען האט אים גערופן רבי לייזער אויף יענע כהן, אבער פאר חביבות האט מען די סלאנימער גערופן רבי לייזשקע, און ער איז געווען א זקן צוריק מיט 70 יאר, איז ער יעמאלטס שוין געווען 90, איז ער אלט געווען 90 יאר, און ער האט געטראגן א שבר, א קריק, גרעסער ווי דאס, האט ער געשלעפט אויף דר'ערד, און ער איז געגאנגען צום מעריב. שפעטער פון יעדן איינעם, נו, פון שטוב, ווי גרויס איז גאנץ טבריה? פון שטוב ביז זיין שטוב איז נישט געווען אזא, נו, אבער ער איז געגאנגען קוים יעדער טריט, און האט געטראגן זיך א קריג, יא, און איך האב און איך האב אים אפגעפירט, איך בין געגאנגען, איך האב אים געהאלטן ביי די האנט ער זאל נישט פאלן נאך מעריב, און איך בין געגאנגען מיט אים, נו, ביינאכט. נישט געווען קיינער אין גאס און איך האב געקענט רעדן, איך האב ארויסגערעדט מיין הארץ פאר אים, איך האב געוואלט הערן פון אים דיבורים וואס איך זאל נוצן צו אידישקייט, צו יראת שמים, און דער רב לייזקין ער האט מיר געזאגט אויף רב צלם אז אז ס'איז א חידוש, יא יא. דער וועט האבן געזונט א ברודער. ער איז געווען צוויי מאל אין ארץ ישראל. איין מאל איז ער געקומען דאס ערשטע מאל איז ער דא געווען עטליכע וואכן. ער איז געקומען זיין זיין גיין דארט זיין אין ארץ ישראל. אבער ער איז צוריק געפארן. און דאס צווייטע מאל איז ער שוין געקומען להשתקע. ער האט זיך נשתקע אין ירושלים. אין ירושלים. יא, אז ער איז אין ירושלים. אבער נאך דעם ער האט צוגעפירט סיבות אז מ'איז אים ארויסגעטראגן פון ירושלים און אריינגעטראגן קיין מירון. פארוואס איז ער געגאנגען מיט א קריגל? פארוואס דער רב לייזקי איז געגאנגען מיט א קריגל? א קריגל? דער שעווער, דער קריג איז געווען א שעווער. דער שעווער איז געווען א קריג, גרויס ווי א קריג. האט מיך דער בעשט האט מיר געוויזן גרויס התקרבות, האט מיך זייער ליב געהאט, ווייל אן ערליכער איד האט ליב תמימות, און איך פלעג אים. א גאנצן טאג פלעג איך רעדן מיט אים, און דערנאכדעם אז ער איז געקומען ער זאל אריינגיין צו זיך אין שטוב אריין, האט ער מיך ערשט האט ער מיך אריינגענומען אין שטוב אריין, זיך געזעצט ביים טיש, און מען האט מיט מיר גערעדט, יא, אבער דאס איז געווען נאך נאך חדר, נאך פאר התקרבות רבי זבולון, ער איז נאך נתקרב געווארן נאך אלע 17 יאר, און פון דער און נאך פאר בר מצוה ביז 17 יאר האב איך געהאט שוין א עסק, איך האב געלעבט א לעבן אן אים, איך האב נישט געוואוסט פון רעבן, איך האב נישט געוואוסט פון רעבן, און פלוצלינג האט דער אייבערשטער רחמנות געהאט אויף מיר, איז געווארן איז געווארן א ברית עולם, איך האב געפונען א די משלחת הנפש אין מיסט, אין מנחות, און איך גיי עס אריינווארפן אין דער גניזה אריין, איידער איך האב עס אריינגעווארפן אין דער גניזה אריין, זעה איך דער נאמען פונעם ספר איז השתפכות הנפש. און איך האב דאך געלערנט אסאך ספרים, ספרי מוסר, און אסאך ספרים פון צדיקים, פון נו, און אזא נאמען פון א ספר האב איך נאך נישט געהערט און נישט געזעהן. האב איך געקלערט, לאמיך אריינקוקן, לאמיך זעהן וואס דאס איז, אפשר איז גוט פאר מיר. האב איך אנגעהויבן צו קוקן אינעווייניג, פריער האב איך נאר געזעהן דעם נאמען פונעם ספר, השתפכות הנפש, איך האב אנגעהויבן צו קוקן און זעה, נאר געלייגט דאס אויג אויף די אויף די אויף די אויף דעם בעטל וואס איך האב וואס איך האב געפונען, ס'איז געווען אן אן טעבעלעך און אן אבער איך האב אבער געזען תיכף אז דאס איז א השגחה אז דאס איז גוט פאר מיר, פלעג איך נעמען די בעטלעך און ארויסגיין און ארויסגיין צווישן די פעלדער וואו די ישיבה איז געשטאנען צווישן פעלדער. און איך האב געזעהן וואס און איך האב געזעהן וואס איך האב געזעהן, נו, און וואס איז נו, און איך געוואויר געווארן אז די ווערטלעך זענען פון די ספרי ברסלב וואס מען טאר נישט קוקן זיי, אלע אדמורים זענען מתנגדים אין די גאנצע וועלט, ס'איז נישטא קיין שום קיין שום קיין שום דעה אז אז איך האב געפונען און איך האב געזעהן וואס דא טוט זיך, איך האב געזעהן די ווערטלעך וואס וואס איז דא אין זיי. מ'זעהט דאס אויף איר געראטעוועט, נו, אז ווייסט וואס איר פירט, אזעלכע סיבות וואס האבן געוואר געווארן פון דעם קוים נישט דאס איז אן א חכם, נו, נאך האבן האב איך אים געזאגט אז פאר מיר איז עס גוט, ס'איז נישט זיין עסק, פאר מיר איז עס גוט. אוי, דאס איז א, דאס איז אזא מחוצף, אזא עזות פנים, האט אים ארויסגעריסן די בלעטלעך און צוגענומען, און ער וואלט געבליבן א יתום אן די בלעטלעך. מען שטעלט זיך פאר וואס פאר, וואס פאר, וואס פאר א תענוג איך האב געהאט פון די בלעטלעך, האט מיר עס צוגענומען, האט מיר צוגענומען די נשמה, אבער, אבער, אבער געוואר געווארן. אבער איך בין געוואר געווארן געוואר געווארן פון די כתובת פונעם רעבן אז דאס איז פון די ברסלב'ער ספרים וואס מען טאר נישט קוקן זיי, האב איך אנגעהויבן נאכצופרעגן ביי די קלינער חסידים צו זיי גלייבן טייערע אידן יראי השם חסידים, יא, האב איך געפרעגט וואס איז דאס פאר מיר? דאס הייליגע איך האב געפונען א ספר און דאס האט מיך זיך מיר געראטעוועט שווער פון נאך ספרים, און קומט צו אים דער און דער און זאגט מיר אז דאס איז נישט ברסלב'ער ספרים מ'טאר נישט קוקן אין זיי, ווער איז דאס ווער איז דאס ברסלב'ער וואס איז דא ברסלב'ער? ער האט געוואוסט האט ער מיר געזאגט ס'איז געווען ס'איז געווען א צדיק א גרויסער צדיק און א גאון און ער האט געהייסן ר' נחמן ר' נחמן מברסלב ר' נחמן ברסלב'ער. אזא גאון אזא צדיק, פארוואס זאגט ער מ'טאר נישט קוקען די ספרים, זאגט ער ס'איז געווען מחלוקת, ס'איז געווען מחלוקת, און איך זאג צו לדעתי דארף מען נישט קוקן אויף די מחלוקת, יא, אנשים כערכני, יא, אזוי האט ער מיר געזאגט, דארף מען נישט קוקן, דארף מען נישט זיין, דארף מען נישט זיין, כ'האב דעם ספר ביי מיר אויסגעריסן דעם ספר, האט אים פארדראסן, כאטש ער איז געווען א קארלינער. האט אים פארדראסן. אבער דאס איז פאר געווען טאקע פון די יחידי סגולה, איינער וואס האט געהאלפן אז מען טאר נישט אז מען טאר נישט זיין א חולק אויפן רבי ר' נחמן. יא. אבער דאס רוב די רבנים זענען געווען מתנגדים, און איך האב איך האב דעם ספר האב איך שוין נישט געהאט. אויף דארג ווערק וואלט געווען א סגולה אסור פריער האב איך נישט געוויסט אז ס'איז דא א ווערק אז דא א מין חסידות וואס הייסט ברסלב בין איך געוואר געווארן אז ס'איז אז ס'איז ברור דרך נו און איך האב שוין דעם טעם פון דעם ספר אבער פלעג איך מיר ארויסגיין אנעם ספר פלעג איך מיר ארויסגיין התבודדות צווישן די פעלדער וואו די ישיבה איז געשטאנען צווישן די פעלדער. איך האב געווען און איך האב געבעטן און געוויינט פאר השם יתברך, איך האב אים אפגעדאנקט וואס ער האט מיר מזמין געווען דעם ספר, און אצינד האב איך אים נישט, האב איך אים געבעטן רבונו של עולם מלך רחמנות ער זאל זוכה זיין צו, ער זאל מזמין זיין אז ער זאל זוכה זיין צו ספרי ברסלב און חסידי ברסלב, דאס איז וואס איך האב געבעטן השם יתברך, און נו. אנשים כערכנו איז איך בעט מי יודע מי יודע איך בעט אבער איך האב געזעהן די פעולה פונעם בעטן האב איך געזעהן ס'איז נישט געלאזט קיין סאך איז געזעסן רבי ישראל רבי ישראל רבי ישראל ברסלבער אזוי האט מען געגעבן די ווערטער קוים צו ווערטער צו געבן רבי ישראל ברסלבער און אזוי שטייט אויף דער מצבה און שטייט אויכעט און מיר געפינען נאר נישט נאך אז א מענטש זאל שטיין נאר די נאמען צערייסט וואס מען האט א נאמען געגעבן ווען ער איז געבוירן געווארן ביים ברית ווייטער נישטא און ער שטייט אזוי ביים לעבן פון געגעבן רבי ישראל ברסלבער אזוי שטייט אויף דער מצבה אויך רבי ישראל ברסלבער נו און ער איז געזעסן אין מירון און זיין גאנצע עבודה איז געווען בהעצמה אין מירון, נאר התבודדות און תפילה און תורה און תפילה, אבער ער איז געווען אליין דארטן און ער איז געווען אין גן עדן, ער איז געווען דארטן, ער איז דארטן עוסק געווען אין עבודת השם על פי די תורה און די תורות פון רבי'ן, מיט די תפילות, מיט די הלכות. נו, און ער איז געווען אין גן עדן, ווארן זיי געווארן אבסורד, אז נישט פון די הייליגע נדירים, נישט פון די תורות, פון די תפילות, פון די ספרים. נו, ווען מען גיבט שוין, ווען מען גיבט שוין אפ, וואלט איך נישט פארלאזט מירון, פון קיין טבריה, ווען מען זאל אים אפגיבן, מען געבן די גאנצע געלט פון די וועלט, נו, זיי נעמט מען ארויס אזעלכן. פון מירון קיין טבריה צו סילווערן, וויאזוי קען דאס זיין? נו, אבער דער אייבערשטער איז א כל יכול, ער האט געוואלט אז רבי ישראל פון טבריה זאל ארויסגעפירט זיין, ער האט ארויסגעפירט זיין, און האט אים ארויסגענומען פון פון צפת, און האט אים געברענגט קיין טבריה, און יעמאלטס איז נאך נישט געווען קיין טעקסי, ס'איז געווען עזר'לעך, האט דער אייבערשטער צוגעפירט חסידות אז דער רבי ישראל איז שוין געפארן קיין טבריה. ער האט נישט שוין נישט געוואוסט, האט נישט געוואלט פארן, אבער אבער ווער עס האט אויסגעפירט זיינס, ער איז געפארן קיין טבריה. ער איז געקומען קיין טבריה, איז פון אן עזר וואס פון ברעדיש האט איז געווען א א גרויסער צוגעפירט חסידות, אז מ'האט אים אריינגעפירט פון אונז אין שטוב אריין, פון אונז, ער איז געקומען דאנערשטאג, און מיר און מיר האבן אונז באקן די וואך זונטאג האבן מיר אונז באקן ברויט צו פארקויפן. נו, און ער האט דאכט זיך מיר א ברעטל, און ביי אונז איז געבליבן א ברעטל, און ער האט באגעגנט א קרוב משפחה, און יענער האט אים געברענגט צו אונז, און ביי אונז איז געווען א שטוב מיט נאך קינדער, גרעסערע און קלענערע, האב איך, האב איך, האט דער זוהן געפירט, אז איך האב ארויס אונז ברעטל, און אזוי איך האב געזען, האב איך געזען א פיר נישט, נישט פון עולם הזה, אבער קענסט אז דאס איז א פון די וואנט. איך בעט דעם אייבערשטן אז זאל מזמין זיין אז מ'זאל קענען מ'זאל טון א טובה אין אידישקייט, אבער געזען איך האב געבעטן א ברכה פאר חסידים, האט דער אייבערשטער מיר געשיקט גאר א למדות פון די למדות און אזוי איז געווארן איז געווארן א ברית עולם, אזוי איז געווארן פון א פון אזא מין הסתרה, פון א עס איז געווען אזוי ווייט, אבער ס'איז אלעס גענוג אין טבריה. לאזן מירון און פארן קיין טבריה, אבער דער אייבערשטער האט געוואלט כי יאמר ויהי יציב ער האט אויסגעפירט זיין, ער האט געברענגט רבי ישראל קיין טבריה און צו ניסן שטוב אריין, און ס'איז געווארן דערפון א ברית עולם. איי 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 איי, און אזוי מיר דארפן זיך אויסנעמען. א לימיט וויאזוי טאקע צו זיין וואס מער זיך איבערגעבן צום רעבן, און דאס איז א גאנצע תכלית אונזערע, די געלט איז גארנישט. אפילו אתם בתחנה מרכזית בתל אביב ב-60 שקל עשר. אתה קנית אותו בטח הרבה יותר יקר. אה? אוי אוי. כמה קנית את זה? אוי אוי. 30 שקל? אחד? 30 שקל 10? תחנה מרכזית? וואס איז דאס? ניין, און אזוי פון יעדן דיבור פון הייליגן רבין, פון יעדע ענין פון הייליגן רבין דארף מען זיך ארויסנעמען, דארף מען זיך ארויסנעמען דערפון אז מען דארף זיך לויפן צום הייליגן רבין, מען דארף האבן דעם הייליגן רבין אזוי, מען דארף האבן די נשמה, און מען דארף נישט קוקן אויף דער וועלט, און מען דארף זען אז מען זאל אז מען זאל פאלגן דעם רבין, מען זאל נישט זיין קיין חכם, מען זאל אזוי ווי דער הייליגער רבי לערנט אונז, אזוי זאל מען, מיר דארפן נישט אונזער שכל, מיר דארפן נישט גארנישט, מיר האבן גרייט אלעסדינגס, דער הייליגער רבי האט שוין צוגעגרייט אלעסדינג וואס מיר דארפן, וואס יעדער איד דארף, און וואס ער דארף האבן יעדן טאג, אין יעדן צייט, כל ימי חייו, וואס ער דארף האבן, האט אלץ צוגעגרייט דער הייליגער רבי, נאר דען אז מען שטייט צום בער, און מען וויל זיין נאר א נאמען, זיין א ברסלב'ער, און שוין, און א ברוך שם און א ברסלב'ער, נו, דארף מען זעהן אז מען זאל זיין, אז מען זאל זיין אזא ברסלב'ער, אז ס'זאל שטיין אויף דער מצבה ברסלב'ער. און מען זאל דאס נוצן, נוצן מיט די, מיט די, דאס איז יעדער דיבור איז א נחלה נובע. דאס איז יעדער דיבור פונעם הייליגן רבי'ן איז א נחלה נובע, יעדער ענין וואס וואס ציט זיך פונעם הייליגן רבי'ן. נו, מען זעט ארויס, מען זעט ארויס פלאות פונעם הייליגן רבי'ן. און ווען די הייליגע רבי איז א מתנגד אויף די אלע חכמות און אויף די אלע און אויף די פילאסאפיע מיט מיט חקירות מיט מיט לשונות מיט חכמות מיט לשונות וואס די גאנצע וועלט איז דעם משוגע די גאנצע וועלט וואלטן זיי באדארפט צום רעבן וואלטן זיי באדארפט אפילו נישט רעדן פון אים אפילו עס איז נישטא פון אים צו רעדן אז ער אז ער איז א מתנגד אזוי ווי די מדינה פון געלט. אנטקעגן אונזער אמונה, דאס קען אבער נישט זיין, דאס מוז זיין דער בעל תפילה. און אזוי ער דארף ארויסגיין, ער דארף אוועקגיין. נעם דאס הארץ און גיי עסן, אוי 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 איי אוי איי איי. יא, נאכדעם נאכדעם פלעג ער זינגען אנא בכח. יא, אנא בכח. זיבן מאל יעדע ווארט. און סאמס יעדע נאוט. ניין. אנא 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 אנא. בכח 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 זיבן מאל. גדילת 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 ימינך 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 טאטי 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 זריעות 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 קבל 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 רינת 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 עמך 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 סגבני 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 דייני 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 דייני. ואזוי אזוי אשר כל אישיך אין בו דברי ממלא טעם אשר שיים היות ובו גוי אל תזיון נדוכם כל ישע מעם נדובו אל דוגים נבובו כי ישבו אהבו ישיר ולבוכו בציון השכילו אשר היא היום גילו מהרות יבילו ביום אבונם שמחו מה יונאי סבי זיבן ידי אדוני ישיבן הנה ישע ישבן ויעשו משכוחו מחיים חוקי אב רחמן יספרו עם בו ילמון דבר אדוני אשר נאמן בקמחו אבטוחו וידידן פני חרס נגנוסם יפצחי במרץ ולשבוחו ונפרס אין יוסף לנצוחו ויכול בשעזה כן ויחשב יחויזה וישום ויזה ויזן ושמחו חודו כמעלה משלו זייני המס ים זה וגוש זייני וישלח במעשה ביני רוחו ואסלוחו במצו ויין גינו שמחו נוירו אבינו שלח בשביל ים סגילו ולחוזם ומחוזם צהלו ורינו זבוזיני עשננו ונו השם הושיעונו ונו השם הצליחונו. אזוי גייט אז די האבן זיך דער טרעינינג. נאר נאר עד ירון דמאיר איז אביסל באנענג. ביז אז די נוירא אזוי מיט אלס חדש איז שוין ממשיך זיין? ממשיך זיין? יא יא יא. איך וואלט געוואלט. וואס איז זעלבע ניגון? חדש שונאי אין נובי אובי אשר יובי הנובי המחזק את יהודי ושמחי בכל מלודי ויעלי זכר עניין לידי ואחלקה חוקים יודדי ותשמח ושמח בגובי אשר יובי הנובי וידיו שדיקי זמן זייני ולחם חיקי חמי חיים גויים חישרניקי נשדני תקוד סבא אוי ליונקי יובו נשיתי ויום שובי אשר יובי הנובי הכהן לים זיסוס צוש שיר למוש לחם בחוי ולגד לבגד תלבוש ושמח יחזה ירב יבוש ויעשה יהיה וכוח שיבוש שסויני יגדל בוי סביבי אשרי הנובי אמנו אומר תחמה לסכומי עמכו וכוף סיגמה ציון דממה מהמבה כי אסמאל חפוז מעלה שקם ושקם לצורך עם צבי אשרי יובי הנובי איין זיג מיר אביסל אנדערש. מען זאגט עס אויס חדש שונאי כן ואורי אצל יום. ס'איז א צווייטע ניגון, איר האט עס נישט געהערט. די זעלבע ניגון, ס'איז דער זעלבער ניגון. ס'איז אביסל אויפגעפיצט הייסט עס. אה, ס'איז אן אנדערע ניגון. יא. אבער ער פלעגט זינגען אזוי ווי אלבערט שיק, מיט דעם ניגון. ווי ואשמח בלבבי. יא, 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 דער ניגון. נאר די זעלבע זאך, די זעלבע ניגון. אלץ, אלץ. נאר עד ירון דמאיר. יא, יא. איז עד ירון דמאיר. עד ירון דמאיר. דאס איז באוויסט, נישט אומבדינגט נישט זיין תוכן דערפון. ס'איז בקבלה. דאס איז א זייער א צרות. ברענגט אן די מחתרה. אז רבי נתן איז געווען אין צייט פון מחלוקת איז געווען א בשעת איז געווען די מחלוקת זייער גרויס. איז ער געווען אין טראוועלס און האט געזינגען דעם ניגון און צוגעקומען צו דעם פדי עמך מיעקב פדי עמך מיעקב. דאס איז מיט די ניגון וואס מ'זינגט עס היינט? יא ס'איז. איך ווייס נישט ווי ער זינגט היינט, אבער איך געדענק אזוי אזוי זינגט ניגון און סוף ניגון איז אנדערש. הללויה בן אורו בשר מחובקו השם בי ולא יראו ולא יראו. דאס איז א זייער א טייערע ניגון, דאס איז געווען אין צייט פון מחלוקת, רבי נתן געווען אין טראוועלס און שרייבט שרייבט ער אז מ'האט געטאנצט מיט דעם ניגון, יא, עד יבואו במהרה וכו' וכו', ס'איז אבער געווען גוט באצאלט, אבער רבי נתן מיט טראוועלענדע מענטשן זענען געווען אין גרויסע סכנות. ס'איז אסאך אוועקגעפאלן. וואס הייסט אוועקגעפאלן? און זיי האבן זיך מוסר נפש געווען, און זיי האבן נישט געקוקט, מען זאגט צו פרנסה, דארף צו האבן פרנסה, עס איז נישטא קיין שום כח אין דער וועלט וואס זאל קענען אפרייסן. אבער יעמאלטס איז געווען אזוי אזוי אז יא האט מען געזעהן דעם אדיר אדיר אוי ואוי בצר לי וכו' וכו' בשם לי ולא יראו ולא יראו גדול פרצתך לי דוגמא חביבי דוגמא חביבי איי אדוני איי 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 זעלים. דוגמא חביבי האט ער געזאגט צוויי מאל. דאס הייסט דו רעדסט נאך פון שמחה, דו אז ר' אליעזר זאל זיין פרייליך א שטיל הן הן אתה זיגוסי ומישי יחו קיוויסי השם מושיעי לכן כי כפיים חום פוסח נפיים, חום פוסח נפיים, אדוני ארך אפיים, ארך אפיים. ויצילך תוכש לעמך, יהיו בנקנמך, אדוני עשה עשה למען שמך כונן בית מכונך והעמד בושענך אדוני ביובנך ויובנך מפחד מפחד מעצמי נעלני לציון כובש גאולי אדון שם שמע בקולי זיי נויה לבינו ומזמר זמי השם יויזהו יויזהו אויף די פדי עמך מי אז דאס איז צוויי מאל פדי המלך פדי האזן פדי עמך מי האזן ער שרייבט דארט אז מען האט געשאסן געזינגען האט מען געטאנצט אסאך פדי עמך מי האזן פדי עמך מי האזן צאנך מיד גוזזים השם עושה חזיזים עושה חזיזים קרב כעז נחמה רחמון ברחמה רחמון ברחמה השם איש מלחמה איש מלחמה שכן כני יומני תומר כל חללני אדון שם מלכני ישיעני. השם ליעקב, וואס זאגט יהושע? אמר השם ליעקב אל תירא. נו, און איך האב א, איך האב אן אנדער ניגון, אמר השם ליעקב. אמר השם. אל תירא ליעקב. אביסל. אביסל. אבער פארגעסן אמר השם ליעקב אל תירא אל יעקב אל תירא אל יעקב נא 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 יא, אמר השם ליעקב, יא טאטע יא, יא פאטער.